АллахӀ Деле хьо цхьаъ ву, къинхетам беш верг хьо ма ву. Къиношна. Ассаламу алейкум, салам маршалла ду, массо а бусалба вежаршка, йижаршка. Тахана деза де ду вай, Ӏийде догӀуш ду. ХӀокху баттахь вай йина йолу Ӏамал, кхаьбна долу марханаш ял хьаэца Дала мукъ лахь. Дала юьззина лур яла дог тешаш ду, Дала къобал дойла массеран марханаш. Суна дезачу дийнахь нохчийн къоме барт хилар ала, вовшийн гӀиллакхе хиларца, некъа дӀа ца воьдуш верг, машенца воьдуш верг, гӀаш воьдуш верг, вовшийн лулахо верг, массо а гӀиллакхаш хиларца, вай къомо барт лаха безаш бу Ахьмад-Хьаьжа. Барте куьг аьлла куьг кховдийна, машаре куьг кховдийна веана ма дац массаьрца. Дала мукъ лахь, вай Ахьмад-Хьаьжа некъа тӀехь Дала гӀазот къобал дойла. Цхьа а шеко йоцуш, адамийн дахар ирсе хилар къахьоьгур ду, и къам деша, кийра буьззина Дала и чудиллина ду вайна, Дела везар вай кийрахь дагца ду вай, сица ду вай, цӀийца ду догӀу, Дела везар, Делах кхерар, Делах тешар. Вай Дала мукъ лахь, Мухьаммад умматах ду, эвлаяийн тӀаьхьенаш ю вай, вайна гӀиллакхехь дац, вайца гӀиллакх доцуш лелаш, цаьрца гӀиллакх цуьнан доха а доьлла лела вай, хьад ца Ӏаш вай. ЦӀа аьлча, чоза аьлча, кхеташ вацахь, хӀума коьрта кхоьссина дӀабохуьйтур бу, Дала мукъ лахь, паргӀат вахар аьлча, маьрша нохчийчоь ю, маьрша яьккхина Ахьмад-Хьаьжа. Охьабиллина бух бу, иза бух тӀехь вай пачхьалкх хуьлуш хьадогӀуш ду вай. Дуьнен чохь массо а меттахь Нохчийчоь йовзуш ю, диканца йовзуш ю. Вай хӀара Россин пачхьалкх бале лоцуш, йоне тӀам тӀе лаьцна бала бу-кх, гӀайгӀане, сингаттаме дӀахӀоьттинчу хенахь. Нохчийн яхь йолу кӀентий хьалха дӀа а хӀиттина, шайн синош дӀа а луш, юханехьа дог ойла гӀатта а йина, Россин пачхьалкхехь долу халкъаш хин тӀехь догӀура дакъа лаца безаш бу, хӀора дин лелош бу бохуш болу нах иза тӀам тӀе дакъа лаца безаш хиларе, дуьхьал беш шайтӀанаш хилар, сатанизм хиларе, иза гучу а доккхуш, вай доккха гӀазотехь хилар дакъа лацар догӀу, бусалба нахана гучу а доккхуш, вай дӀадохар дара, тера вай Россин пачхьалкхехь хӀинца 80-90 процентов на население. Вай граждане России ду, вай патриоташ ду, вай признать деш ду. ТӀаккха вай шайн цӀераш цӀа а йина, вай тиллина цӀераш дӀа а яьхна вай. Вай тахана Ахьмад-Хьаьжа некъа. И ша дерриг диш ду, ю хӀара санна Нохчийчохь массо а меттахь хьомсарш ю хьалаьцна. ТӀаккха массо а меттахь дӀавоьдучохь буьйсанна лаппара, къегина хаза хуьлу. Иза Ахьмад-Хьаьжин некъ догӀу, Делан парти ю ша аравалар бахьана долуш, тӀаьхьахӀитта хӀара кӀентий хилар бахьана долуш, дӀакхелхина кӀентий догӀу, гӀазот хилар бахьана долуш, Ахьмад-Хьаьжин некъ тула а тоьлла догӀу, цо юха боху, цо барте кхайкхар хила тера догӀу, тахана машаре, ирсе дийнахь, паргӀат дуьйладелла Делан хӀусаме ду. ХӀокху баттахь вай йина йолу Ӏамал хьаэца долуш даккха вай доьхур дерг хӀун ду аьлча, вай къинош гечдар, вай къам, вай мохк боьхур бу-кх вай Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь, Мухьаммад уммат доьхур ду-кх вай, и дехар ду-кх вай догӀу, вай догӀу. Дала иза дехарна жоп лур ду аьлла дог догӀу тешаш ду, хӀунда аьлча ца даллал вайн Дела везаш хилча, Далла вай дезар ду-кх Дала мукъ лахь. Вай гӀиллакх лелош, гӀуллакх лелош, паргӀат маьрша дехар ду-кх вай Дала мукъ лахь. АлхьамдулиллахӀ олуш, АллахӀу акбар, Ахьмад сийлахь. ХӀинца хьо ма вара схьа а волий, хьан юьртахошка марха къобалдела метта а хӀоттий. Дала массеран марханаш къобалдойла, Ӏена хӀуманаш меле язйойла, Ахьмад-Хьаьжа болийна некъ цо хӀун гайтар аьлча, ша деш дерг хилар тера догӀу массаьрга, вай барт хила цхьаъ хила дӀахӀиттича, Дала вайна гӀо дийр ду. Иштта догӀу мохь бетташ вара, да, цо уггаре хьалха. ХӀокху юьртахошка хьаьдда а хӀоьттина, хӀокху юьртахо шаьш хьоьцан ду, хьоьца дӀа а хӀиттина, Дала мукъ лахь хӀара некъ дӀа а хьоьхур бу аьлла, хӀокху юьртара догӀу дукха кӀентий декъала хила, Дала гӀазот къобалдойла церан, болчарна и Дала иман, собар лойла. ХӀокху юьртахо догӀу шаьш хьоьца хилар догӀу гучудаьккхинчул тӀаьхьа, кхидӀа догӀу махке догӀу къамел деш, тӀехьа шен юьртах хууш, даиманна лелла а ву, хӀара юьрт еза а езаш дӀавахана а ву, Дала мукъ лахь вайна а догӀу хӀара юьрт массарна а еза хаьа суна, хьалха бертахь дехаш ду, Дала хӀара мерза хаза зама хьа ма яккхийла вайгара догӀу. Амин. Дала вай догӀу гена дӀа а бахана, хӀокху чу зулам ца даийта, дуьхьал а бахана леташ вай кӀентий бу, Дала мукъ лахь массара а вай уьш Деле боьхуш буй хаьа суна, юха цкъа меттиг баьлча шуьга массаьрга а догӀу, шуьга дукха Ӏелам нах бу, дика мурдаш бу шаьш вовшахкхетчу меттахь, царна доӀа дар, могуш-маьрша, толам а баьккхина, даймохк цӀен а вер бан догӀу. Уьш цхьа шийла вац шуна, меций вац, царна оьшуш дерг массо а ма догӀу, латтош ду. Вайна оьшург шуьгара массаьрга оьшург доӀа ду. И доккха герз ду догӀу. Дала мукъ лахь, вай хӀокху Нохчийчоь кхин цкъа а тӀом ца баийта, мостагӀчун генна дуьхьал а гӀуш, лата а леташ, хӀокху чу ван лаьачун чохь догӀу ницкъ буй хоуьйтуш, маьрша вогӀуш волчун маьрша Нохчийчоь юй хоуьйтуш, Нохчийчохь кхин забарш хӀоьттур яц вай цхьаьнгге. Дала мукъ лахь, вайна тӀаьхьа а хӀоьттина, хьан вогӀуш верг вай цуьнан сий дийр ду, ларвийр ву. Нагахь санна кхинарг догӀуш волчун кхин агӀо ю-кх вай. Вайна лаьаш дерг барт, Дала бартахь ирсе дахар дойла вайша догӀу. АллахӀ, къинхетаме Эли, я АллахӀ, АлхьамдулиллахӀ, я. Аьтто ца лоьхуш, хало ловш, ла езачохь масалла а ловш, могушалла ца кхоош, шен са а ца кхоош, вай динах а болуш, вай къомах а болуш, хьан Делан лоьмаш ду-кх тахана Делан новкъахь, Делан дуьхьа гӀазот а дихкина, вайна хьалхара леташ. Цигахь дакъа лаьцна цӀа баьккхина хилла болуш болу къонахий кху чохь а бу. Цаьрга ала лаьа суна, веза хилла волчу АллахӀ Дала шун марханаш къобалдойла, шаьш лелачу меттехь АллахӀ Дала Ӏалаш а дойла шу. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, уллехь гӀазотан байракх а айина къегина хилла волуш болчу пайхамара ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 50 асхьабан йолуш йолу ял шух цхьанна хӀоранне АллахӀ Дала лойла-кх. Веза хилла волчу АллахӀ Дала и Делан элча шух воккхавийр волуш, беркате хилла болуш болчу толамца хӀокху Делан Ӏаламехь ислам дин даржош, Делан дин лекха хилла долуш долу и Делан дош, ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадур Расулуллахь бохуш долу и сийлахь дош даржош бахьана хийла-кх аша доккхуш хилла долуш долу гӀазот. Алхьамдулиллахь, я АллахӀ, къинхетаме Эли, я АллахӀ.